Yog li ntawd lub sij hawm dhau los puag ta ntawd kuj tsis tau saib kev mus kev ntawm cov ntxhais tag nrho, yog li yuav cia sawv daws saib kev pheej yig mus kev tag nrho ntawm cov ntxhais dua ib zaug ntxiv. Hmoob tso los lawm ntau txheej ntau tiam, Hmoob lub xyoo tshiab los ze kawg nkaus, Hmoob lub xyoo tshiab los ze kawg nkaus, Hmoob lub xyoo tshiab los ze kawg nkaus. บรรดาท่าน ตอนนี้ก็มาถึงเวลานาทีแห่งความตื่นเต้นระทึกใจຕື່มอีกครั้งหนึ่ง Lub sij hawm no kuj yuav txog rau lub sij hawm uas sawv daws tos tos kawg nkaus li lawm. Txog rau 15 lub sij hawm yog txuas ntxiv no yuav los mus hais qhia txog tsib leej ntawd hais tias yog tus ris daim zauv twg thiab tus twg. ผู้ที่ผ่านเข้าสู่ห้องห้าคน ผู้ที่มีด้วยกันหมายเลข Tus ntxhais uas tau nta dhau mus rau hauv tsib leej yog tus ntxhais ris daim zauv. หมายเลข F19 Tus ntxhais ris daim zauv M19, tus ntxhais Cam Maj Lis Thoj hnub nyoog 20 xyoo nyob xeev Xais Yaj Npus Lis tuaj. ผู้ที่สองได้แก่หมายเลข Tus txuas mus tus thib ob yog tus ntxhais ris daim zauv. หมายเลข F9 Tus ntxhais ris daim zauv M9, Paj Nyiag Lis hnub nyoog 19 xyoos nyob sab xeev Huas Phav tuaj. ผู้ที่สามได้แก่หมายเลข Tus thib peb uas tau nkag mus rau hauv tsib leej yog tus ntxhais ris daim zauv. หมายเลข F14 Yog tus ntxhais ris daim zauv M14, tus ntxhais Cam Vas Npaj hnub nyoog 18 xyoo nyob hauv tuam ceeb Vias Cas tuaj. ผู้ต่อไปได้แก่หมายเลข Tus txuas mus yog tus ntxhais ris daim zauv. หมายเลข F10 Tus ntxhais ris daim zauv M10, koj npe hu ua Tab Thoj, txij nkawm hnub nyoog 22 xyoos nyob sab tim Npus Lis Kham Xais tuaj. เหลือเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น Tsuas yog tshuav ib tug lawm xwb. ได้แก่หมายเลข Uas yog tus ntxhais ris daim zauv. หมายเลข F22 Tus ntxhais ris daim zauv M22 lub npe hu ua Pais Lauj Txhiaj Yeeb hnub nyoog 20 xyoo nyob sab xeev Xias Phuam tuaj. แสดงความยินดีทั้งห้าหมายเลขอยู่ทางด้านหน้า Thov peb yeej kev zoo siab nrog rau tsib tug ntxhais los yog tsib mais lej uas tau nkag los mus rau hauv tsib leej. ຕອນນີ້ກໍຂໍເຊີນນ້ອງໆ ຢູ່ທາງດ້ານຫຼັງພັກຜ່ອນກ່ອນ. ຂອບໃຈຫຼາຍ ໆ. Lub sij hawm no kuj thov caw cov uas seem los yog cov uas tsis muaj npe ntawd so tau, so ntau. ແຕ່ລະຄົນໄດ້ຜ່ານການຕອບຄຳຖາມ ກໍແມ່ນເອົາຊະນະໃຈຄະນະກຳມະການ ຜ່ານເຂົ້າມາສູ່ຮອບເລິກໆ ເຮັດໄດ້ດີທີ່ສຸດແລ້ວ. Txhua txhua leej yeej muaj lub peev xwm teb lus nruab nug ua rau yeej lub siab ntawm tsoom khab nab kam mab kam uas yeej pom tau tias ua tau zoo kawg nkaus li lawm. ຕອນນີ້ກ່ອນທີ່ຈະປະກາດແຕ່ລະຕຳແໜ່ງ ຮອງອັນດັບ 4 ຮອງອັນດັບ 3 ຮອງອັນດັບ 2 ຮອງອັນດັບ 1 ແລະ ລາງວັນຊະນະເລີດ. Lub sij hawm no ua ntej uas yuav los mus ceeb toom los yog hais qhia txog tus uas tau zeeg tsib, zeeg plaub, zeeg peb, zeeg ob thiab tus uas tau txais zeeg ib. ຈະໃຫ້ນ້ອງໆທັງຫ້າຄົນໄດ້ຍ່າງແບບ ກໍຄືປາກົດກາຍຕໍ່ບັນດາທ່ານຕື່ມອີກຄັ້ງໜຶ່ງ. Yog li yuav thov caw tsib leej txhais uas tau sib tw los yog tau txais kev muaj yeej nkag los rau hauv tsib leeg no mus kev txawm rau peb yeej rau sawv daws tau saib thiab tau pom. ແລ້ວອີກຈັກໜ່ອຍພວກເຮົາຈະມາພົບກັນກັບຄວາມຕື່ນເຕັ້ນລະທຶກໃຈ. Tom qab ntawd mam li rov qab los ntsib thiab mam li los qhia txog qhov uas sawv daws xav xav paub thiab xav tos tshaj plaws. Ib xyoo ib zaug thaum paj dawb tawg, Hmoob txhua qhov chaw. Los suav kwv txhiaj haiv seeb li yeej, los suav pab seeb haiv kho siab zis, los zeem zis zias yog suab nyiaj li, pov pob cuam tsis ua nram tshav pob. Nrhiav qeej leej leej zoo saib tiag tiag, muaj paj tshiab los zis xauv muag, muaj ntau tus lus sib tw ncaws pob, hnab Hmoob tsaus ntsho ua zam tau zoo zoo. Ib xyoo ib zaug thaum paj dawb tawg, Hmoob txhua qhov chaw tuaj mus sib koom, noj tsiab peb caug ntawm peb haiv Hmoob, txhua tus Hmoob zoo lub siab kawg kiag. Hmoob tsiab peb caug yog Hmoob keeb kwm, ua pog tuab tseeb thiab yawm tuab nyiaj, Hmoob coj los lawm ntau txheej ntau tiam, Hmoob lub xyoo tshiab los zis kawg nkaus. Lub sij hawm no yog li nws yuav thov cov hnab ntawd uas yog yuav muaj cov npe ntawm peb cov ntxhais nkauj ntsuab nyob rau sab hauv tus tau thib ib txog rau tus thib tsib. ພວກເຮົາຈະປະກາດຮອງອັນດັບສີ່ Uas yog yuav muaj kev hais qhia los yog ceeb toom tus uas tau thib tsib ua ntej. ຮອງອັນ ดับสี่ ตอนนี้ผลออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว Tus ntxhais uas tau zeeg tsib kuj nyob rau ntawm wb sab tes lawm. ได้แก่หมายเลข Tus ntxhais Ris Daim Zaub. หมายเลข M22 Tus ntxhais Ris Daim Zaub 22, tus ntxhais Daim Lauj Txhiaj Yeeb muab nyuj 20 koos nyob rau sab xeev Xeev Khuam tuaj. ตอนนี้สำหรับเงินรางวัล ຮອງອັນດັບສີ່ 3 ລ້ານກີບ ພ້ອມສາຍພາຍປະຈຳຕຳແໜ່ງ. Txoj koom nuj tsooj plig yog tau nyiaj 3 lab kis nrog rau txoj dua sia. ຮຽນເຊີນທ່ານນາງ ແກ້ວມະນີ ລິດທິເດດ ຄະນະກຳມະການຈັດງານ ຂຶ້ນມອບເງິນ 3 ລ້ານກີບ ແລະ ສາຍພາຍປະຈຳຕຳແໜ່ງ. Thov caw niam phauj Kheej Mani Lis Thib Dej, ຄະນະກຳມະການຈັດງານ los cob koom nuj tsooj plig thiab cob txoj dua sia. ໝາຍເລກ M22 ໝາຍຄວາມວ່າຢືນຢູ່ທາງດ້ານຫຼັງສີ່ຄົນໃນຕອນນີ້ ບໍ່ໝາຍເລກໃດກໍໝາຍເລກໜຶ່ງທີ່ຈະຄອງມົງກຸດນາງງາມມົ້ງລາວປະຈຳປີ 2019. Tshuav plaub leeg uas nyob tom qab ntawm tus ntxhais Ris Daim Zaub M22, yuav tsum yog ib leej twg xwb uas yog tus yuav tau ua ntxhais nkauj ntsuab ntawm peb Hmoob nyob rau xyoo 2019 no. ຕອນນີ້ທ່ານນາງ ແກ້ວມະນີ ລິດທິເດດ ຄະນະກຳມະການຈັດງານ ຈະໄດ້ໃຫ້ກຽດມາມອບລາງວັນໃຫ້ຮອງອັນດັບສີ່. Tam sim no niam phauj Kheej Mani Lis Thib Dej tab tom yuav los cob koom nuj tsooj plig rau tus uas tau txais zeeg tsib. ທັງສາຍພາຍປະຈຳຕຳແໜ່ງ ປ້າຍເງິນລາງວັນ ແລະ ສໍ້ດອກໄມ້. Tau txais txoj dua sia thiab nyiaj ua ib qho koom nuj tsooj plig. ລຳດັບຕໍ່ໄປກໍຂໍເຊີນຜູ້ທີ່ຈະມາມອບເງິນລາງວັນອີກ 2 ລ້ານກີບ ເປັນການສະໜັບສະໜູນຈາກນ້ຳດື່ມຊ້າງ. Txhua tus kuj yog thov caw los cob koom nuj tsooj plig txuam ntxiv uas yog tau txais kev txhawb nqa los ntawm dej haus Xwm 2 lab kis. ທ່ານ ວິທະຍາ ໝື່ນວັນ ຜູ້ອຳນວຍການທີ່ປຶກສາບໍລິສັດວຽງຈັນ SV. Thov caw yawg Vib Thab Nyas Mwj Vas, thawj saib xyuas tus muab lus sab laj ບໍລິສັດ ຊ້າງລາວ ວຽງຈັນ. ຂອບໃຈທ່ານນາງ ແກ້ວມະນີ. ລຳດັບຕໍ່ໄປເລີຍ. ນາງສາວມົ້ງປີ 2018 ມາມອບສໍ້ດອກໄມ້. Thiab kuj tau txais kev pab los ntawm peb tus ntxhais zoo nkauj Txwm Thoo Txhiaj Tau Yim no. ເງິນລາງວັນ 2 ລ້ານກີບ ສະໜັບສະໜູນໂດຍນ້ຳດື່ມຊ້າງ. ສຳລັບນ້ຳດື່ມຊ້າງ ຈາກບໍລິສັດວຽງຈັນ SV ກໍສະໜັບສະໜູນເທດສະການບຸນກິນຈຽມເຜົ່າມົ້ງໃນປີນີ້ຈຳນວນ 40 ລ້ານກີບ. Koom nuj tsooj plig 2 lab kis los ntawm ບໍລິສັດ ທີ່ວ່າໄດ້ ວຽງຈັນ SV thiab kuj tau muaj kev pab txhawb nqa rau peb lub tsiab peb caug nyob rau xyoo no tag nrho yog 40 lab kis. ຂອບໃຈທ່ານ ວິທະຍາ ໝື່ນວັນ ທີ່ໄດ້ໃຫ້ກຽດຂຶ້ນມອບປ້າຍເງິນລາງວັນ 2 ລ້ານກີບ. Ua tsaug ntau ntau rau thawj saib xyuas ບໍລິສັດ no tseem tau los cob nyiaj 2 lab kis. ຕໍ່ໄປຂໍເຊີນພາກສ່ວນທີ່ສະໜັບສະໜູນຊຸດອອກງານ ຮ້ານຄຳເພົາ ສັ່ງໄດ້ ມູນຄ່າ 5 ລ້ານກີບ. Txog mus thov caw Tswv Khwv Kham Phaub uas yog yuav cob nyiaj. ທ່ານ ຄຳເພົາ ເຈົ້າຂອງຮ້ານທີ່ຈະມາມອບ 5 lab kis. Tus yuav los cob yog yawg Kham Phaub tus tswv lub khw. ມູນຄ່າ 5 ລ້ານກີບ ກັບການສະໜັບສະໜູນຊຸດອອກງານຈາກຮ້ານຄຳເພົາ. Koom nuj tsooj plig 5 lab kis thiab kuj yog tau txais kev txhawb nqa cov khoom uas tsis ua rau nkauj los ntawm ຄຸ້ນໜ້າຄຸ້ນຕາກັນດີກັບຄຳເພົາ ສັ່ງໄດ້. Uas muaj lub npe tias Kham Phaub Txhib Tau. ຂອບໃຈຄຳເພົາ ແລະ ຕໍ່ໄປຮຽນເຊີນທ່ານຈາກຮ້ານຕຸ້ຍເສີມສວຍທາດຫຼວງ ສະໜັບສະໜູນການແຕ່ງໜ້າ 1 ປີເຕັມໆ. Tau ntawd lawm kuj tseem muaj kev txhawb nqa los ntawm lub khw tsis ua kev zoo nkauj Tub Thaj Luam uas yog tuaj yeem muaj kev txhawb nqa kev tsis ua kev zoo nkauj sij hawm ib lub xyoos. ເພິ່ນບອກວ່າຈະສະໜັບສະໜູນການແຕ່ງໜ້າ และต่อไปก็ขอเชิญท่านผู้ตางหน้า จากเครื่องสำอางวิลันดรอปลาว สนับสนุนเครื่องสำอางแต่งหน้าออกงาน 1 ปีเต็ม ท่านนางอำไพ วงศ์พระจันทร์ ผู้บริหาร ขึ้นมอบรางวัล Yog li ntawd txuas ntxiv no kuj thov caw tsib tau txais kuj yog tau tus zoo plig 3 lab kis nrog rau txoj tua sia thiab tau txais kev txhawb nqa los ntawm tej ntxwm 2 lab kis nrog rau khw kam phaub 5 lab kis. เครื่องสำอางวิลันดรอปลาว สนับสนุนเครื่องสำอางแต่งหน้าออกงาน 1 ปีเต็ม Thiab kuj tseem tau txais kev txhawb nqa cov khoom kaav plhu los ntawm Vib Las Ndos Laus sij hawm ib lub xyoos. ตอนนี้ขอขอบใจบรรดาท่านที่ได้ให้เกียรติขึ้นมามอบ Thov ua tsaug ntau rau xab leej uas tseem tau los cob rau peb cov ntxhais hluas nkauj nyob rau lub sij hawm no. ตอนนี้จะมาเข้าสู่การประกาศรองอันดับสาม Lub sij hawm no kuj yog yuav los ceeb toom los yog hais qhia tus uas tau txais ua ntxhais nkauj ntsuab zeeg plaub nyob rau xyoo 2019 no. รางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม นางสาวม้งลาวประจำปี 2019 ได้แก่หมายเลข Tus uas tau txais zeeg plaub yog tus ntxhais Ris Daim Zaub. หมายเลข F14 Tus ntxhais Ris Daim Zaub F14 uas muaj lub npe hu tias Cam Vam Maj, hnub nyoog 12 xyoo, nyob hauv tuam ceeb Vias Cas tuaj. สำหรับเงินรางวัล 4 ล้านกีบพร้อมสายพาย ຮຽນເຊີນທ່ານ ຫວ່າມົວ ໃຫ້ກຽດຂຶ້ນມອບ. Hais txog qhov khoom lub zoo plig nyiaj 4 lab kis nrog rau txoj hlua sia yog thov caw Vam Muas los ua tus cob. ຊຶ່ງທ່ານກໍເປັນຄະນະປະທານກຳມະການຈັດງານ. Yawg Vam Muas kuj yog ib ntawm cov qab nab thawj tsa kev neej tseeb peb caug nyob rau xyoo 2019 hauv los xeem Kej xeem Koj Tab Pom cov ceeb Vias Cas. ປ້າຍເງິນລາງວັນ ພ້ອມດ້ວຍສາຍພາຍປະຈຳຕຳແໜ່ງ ແລະ ຊ່ອດອກໄມ້. Kuj yuav tau txais nyiaj khoom lub zoo plig, txoj hlua sia thiab ris paj zoo nkauj kawg. ຕໍ່ໄປຈະເປັນການມອບເງິນລາງວັນຈາກນ້ຳດື່ມຊ້າງ 2 ລ້ານກີບ. Txuas ntxiv no mas kuj yog kev cob nyiaj uas yog ib qho lub zoo plig 2 lab kis los ntawm npaum li xav tej txhwm. ຮຽນເຊີນທ່ານ ວິທະຍາ ໝື່ນວັນ ຕື່ມອີກຄັ້ງໜຶ່ງ. Yog li ntawd thov caw yawg Vib Thab Nyas Mooj Vam ib zaug ntxiv. 2 ລ້ານກີບ ສະໜັບສະໜູນໂດຍນ້ຳດື່ມຊ້າງ ສ່ວນວ່ານ້ຳດື່ມຊ້າງນີ້ກໍແມ່ນອຸປະຖຳໃນງານ ກໍຄືຈາກບໍລິສັດວຽງຈັນ SV ມູນຄ່າເຖິງ 40 ລ້ານກີບ. ຂອບໃຈທ່ານ ວິທະຍາ ໝື່ນວັນ. ຕໍ່ໄປກໍຈະເປັນການແຕ່ງໜ້າ 1 ປີ ຈາກຮ້ານຕຸ້ຍເສີມສວຍທາດຫຼວງ. Txuas ntxiv mus kuj yuav yog lub khw ua kom zoo nkauj Tuib Thaj Luam yuav muaj kev txhawb nqa los yog pab tsis ua kom zoo nkauj sij hawm ib xyoos. ພ້ອມດ້ວຍເຄື່ອງສຳອາງ ວິລັນດຣອບລາວ ສະໜັບສະໜູນເຄື່ອງສຳອາງແຕ່ງໜ້າອອກງານ 1 ປີເຕັມ. Nrog rau tuab yeej los yog cov khoom tham lus Vib Lan Ndos Laus uas yuav muaj kev txhawb nqa cov khoom tham lus sij hawm ib lub xyoos ib yam nkaus thiab. ແລະ ຕອນນີ້ກໍຂໍເຊີນ ผู้ตางหน้าจากเครื่องสำอางวิลันกรอฟลาว สนับสนุนเครื่องสำอาง ออกงาน 1 ปีเต็ม Tus tswv ntawm cov foom rau tus ib los los lawm, yog yuav muaj kev txhawb nqa cov yog pab cov tuaj rau tus ib xyoo. ທ່ານນາງ ອຳໄພວັນ ວົງພະຈັນ ຜູ້ບໍລິຫານ Yog Niam Thoj Am Phais Vas Voos Phaj Cas tus tuav tswj lub npau xav los. ມອບລາງວັນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ຕໍ່ໄປພວກເຮົາຈະມາປະກາດຮອງອັນດັບສອງ. Kuj tau nyob koom hnub tsuag plig tiav no, yog li ntawd txawm li no kuj ho yuav los tshaj tawm los yog ceeb toom rau sawv daws paub txog tus uas tau txais zeeg peb los yog tus ntxhais nkauj ntsuab zeeg peb. ຮອງອັນດັບສອງ ໄດ້ແກ່ໝາຍເລກ Tus uas tau txais ua ntxhais nkauj ntsuab zeeg peb nyob rau xyoo 2019 yog tus Ris Daim Zaub. ໝາຍເລກ F10 Yog tus ntxhais Ris Daim Zaub M7, lub npe hu ua Tab Tog Txiaj Kawm, hnub nyoog 12 xyoos, nyob xeev Npub Lib Kham Xais tuaj. ຂໍເຊີນທ່ານ ແສງອະລຸນ ສີລາລັກ ມອບລາງວັນ ເປັນເງິນລາງວັນ 6 ລ້ານກີບ ພ້ອມດ້ວຍສາຍພາຍ ແລະ ສໍ້ດອກໄມ້. Yog li ntawd thov caw yawg Xeem A Lus Xis Las Las ua tus los nyob koom lub tsuag plig uas yog nyiaj rau lab kij rau txoj dua siab. ຕໍ່ດ້ວຍທ່ານ ວິກ ສາຍສຳພັນ ມອບ 2 ລ້ານກີບ. Nrog rau yawg Vik Xais Xam Phas coj nyiaj 2 lab kij. ພ້ອມດ້ວຍນ້ຳດື່ມຊ້າງ 2 ລ້ານກີບ. Nrog rau dej haus Ntxwg coj 2 lab kij. ເຊີນທ່ານ ຄຳພານິດ ໄຊຍະສົມບັດ ຜູ້ຈັດການບໍລິສັດວຽງຈັນ ເອສວີ. Yog li ntawd thov caw yawg Kham Phanis Xais Xam Phas tus tuav tswj npaum li xeem Vias Cas SV. ຕໍ່ດ້ວຍຜູ້ສະໜັບສະໜູນຊຸດອອກງານຈາກຮ້ານຄຳເພົາ ສ້າງໄດ້ມູນຄ່າ 5 ລ້ານກີບ. Txuas los yog tus tswv Kham Phaub txib tau yog coj tau lub tsuag plig 5 lab kij. ແລະ ຮ້ານຕຸ້ຍເສີມສວຍທາດຫຼວງ ສະໜັບສະໜູນການແຕ່ງໜ້າ 1 ປີ. Txuas los yog lub kws tub tsis ua kom muaj kev zoo nkauj Thaj Luam, txhawb nqa kev tsis ua kom zoo nkauj sij hawm ib lub xyoos. ເຄື່ອງສຳອາງວິລັນກຣອຟລາວ ສະໜັບສະໜູນເຄື່ອງສຳອາງແຕ່ງໜ້າອອກງານ 1 ປີເຕັມ. Khoom Kav Nplu Vib Laj Laus, txhawb nqa cov khoom kav nplu sij hawm ib lub xyoos. ຕອນນີ້ທ່ານ ຄຳພານິດ ໄຊຍະສົມບັດ ຜູ້ຈັດການບໍລິສັດວຽງຈັນ ເອສວີ ມອບ 2 ລ້ານກີບ. Lub sij hawm no yog yawg Kham Phanis Xais Xam Phas, thawj txhawb xyuas npaum li xeem Vias Cas SV coj nyiaj 2 lab kij. ພ້ອມດຽວກັນນີ້ກໍຂໍເຊີນທ່ານ ວິກ ສຳພັນ ຈັນມະວົງ. Ua ke no kuj thov caw yawg Vik Xam Phas Cas Mab Vong ມອບ 2 ລ້ານກີບ. Thov coj nyiaj lub tsuag plig 2 lab kij. 2 ລ້ານກີບກັບສະຖານທີ່ຈັດງານກໍຄື ສະໜາມກິລາພື້ນເມືອງລາວສຳພັນນານາຊາດ ໃຫ້ການສະໜັບສະໜູນ 30 ລ້ານກີບ ແລະ ໃນມື້ນີ້ລູກຊາຍຂອງທ່ານເຈົ້າຂອງສະໜາມກິລາກໍມາມອບ 2 ລ້ານກີບ. Uas yog tus tswv ntawm lub chaw tau no kuj tau los coj nyiaj dab tsi uas yog tau txais kev txhawb nqa tag nrho ntawm lub tsiab peb caug los ntawm lub tshav kij las los yog tus tswv lub tsev no tag nrho 3 lab kij, 30 lab kij. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ທ່ານ ວິກສຳພັນ ຈັນມະວົງ. Thov tso ntau rau yawg Vij Xam Phaj Cam Mab Voos. ແລ້ວກໍມອບຈາກທ່ານນາງ ອຳໄພວັນ ຕອນນີ້ມອບເຄື່ອງສຳອາງ. Lub sij hawm no yuav coj cov khoom thab pluj los ntawm ເຄື່ອງສຳອາງ ວິລັນດຣອບລາວ ພ້ອມດ້ວຍຮ້ານຄຳເພົາ ຂໍເຊີນຂຶ້ນສູ່ເວທີເລີຍ. Khw Kham Phaub thiab lub khw Vij Laj Laus thov caw nce los saum thiab yom. ເປັນມອບເຄື່ອງສຳອາງ ວິລັນດຣອບ ໃຫ້ນາງງາມໄດ້ແຕ່ງໜ້າ 1 ປີເຕັມ. Uas yog lub khw Txoj Pleev Plhu Vij Laj Laus yuav tau pab cov khuaj pleev plhu rau cov ntxhais hluas nkauj sij hawm ib lub xyoos. ຮຽນເຊີນທ່ານຄຳເພົາຕື່ມອີກ ມອບຊຸດງາມໆ ມູນຄ່າ 5 ລ້ານກີບ. Thov caw yawg Kham Phaub yog coj ib rooj tog los yog ib ces rau hluas nkauj tus nqi 5 lab kij. ຈາກຮ້ານຄຳເພົາສັ່ງໄດ້. Tuaj los yog los ntawm lub khw Kham Phaub txhib tau. ກັບຮອງອັນດັບສອງ ໄດ້ຮັບເງິນລາງວັນໄປ 6 ລ້ານກີບ ຕອນນີ້ກໍຄົບຕາມຈຳນວນແລ້ວກັບລາງວັນທີ່ມອບ. Tus uas tau txais thawj peb kuj yog tau txais nyiaj rau hnub xua plig 6 lab kij thiab rau hnub xua plig lwm yam txhij xua mus lawm yom. ຂໍເຊີນຍ່າງໄປທາງດ້ານຂ້າງໜ້ອຍໜຶ່ງ. Thov caw tus ntxhais tau thawj peb txhab rau tom ntej me ntsis yom. ຕອນນີ້ກໍຂໍເຊີນທັງສອງນ້ອງຢູ່ທາງດ້ານໜ້າເວທີ F19 ແລະ F9. Yog li ntawd thov caw ob tug ntxhais txav zog rau hauv ntej thiab yom. ເປັນເວລານາທີທີ່ຕື່ນເຕັ້ນລະທຶກໃຈ. Yog lub sij hawm uas txhua leej txhua tus tuaj rau ntawm no xav paub thiab xav tos tshaj plaws. ແລະຕຳແໜ່ງທີ່ພວກເຮົາຈະປະກາດຕໍ່ໄປນີ້ແມ່ນຕຳແໜ່ງນາງສາວມົ້ງລາວປະຈຳປີ 2019. Tus uas yuav tshaj tawm los yog ceeb toom rau sawv daws paub tam sim no yog tus ntxhais uas yuav yog tus tau txais ua ntxhais nkauj ntsuab xyoo 2019 ntawm peb Hmoob nyob rau xyoo no. ຊຶ່ງຈະໄດ້ຄອງມົງກຸດເພັດມູນຄ່າ 50 ລ້ານກີບ ພ້ອມດ້ວຍເງິນລາງວັນ 10 ລ້ານກີບ. Uas yog tus zoo ib yuav tau txais lub moos kuv phem tus nqi 50 lab kij thiab nyiaj khoom hnub xua plig yog 10 lab kij. ຕຳແໜ່ງນາງສາວມົ້ງລາວປະຈຳປີ 2019 ໄດ້ແກ່ Tus uas tau txais ua ntxhais nkauj ntsuab zoo nkauj zoo ib xyoo 2019 yog tus ntxhais Tis Nais Xav. ໄດ້ແກ່ໝາຍເລກ Tus ntxhais Tis Nais Xav. ໝາຍເລກໃດ? Nais Xav twg? ໝາຍເລກ Nais Xav. ໝາຍເລກ 19. Tus ntxhais Tis Nais Xav, M19, lub npe hu Cas Mab Lis Thoj, hnub nyoog 20 xyoo, nyob rau sab xeev Xab Nyab Phum Lis tuaj, yog tus uas tau txais kev muaj yeej zoo ib tau ua ntxhais nkauj ntsuab ntawm peb Hmoob tus xyoo 2019. ສະແດງຄວາມຍິນດີນຳໝາຍເລກ M19 ຈາກແຂວງໄຊຍະບູລີ. Thov peb yeej ces zoo siab rau koj tus uas tau txais kev muaj yeej nyob rau ntawm no uas yog koj tuaj xeev Xab Nyab Phum Lis tuaj. ກໍໄດ້ຮູ້ພ້ອມໆກັນແລ້ວ ລໍຄອຍມາເປັນເວລາຫຼາຍຊົ່ວໂມງ. Lub sij hawm no sawv daws kuj paub lawm tias tus tau txais zoo ib yog leej twg, uas yog peb siv sij hawm ntev kawg nkaus los tos lub sij hawm no. ຕອນນີ້ພວກເຮົາຈະມາມອບລາງວັນໃຫ້ຮອງອັນດັບໜຶ່ງກ່ອນ. Uas lub sij hawm txog no kuj ho yuav los cob tus txuj ci rau tus uas tau txais ua ntxhais nkauj ntsuab tag nrho tos. ສຳລັບຮອງອັນດັບໜຶ່ງຈະໄດ້ຮັບເງິນລາງວັນ 8 ລ້ານກີບ ພ້ອມສາຍພາຍ ແລະ ຊ່ອດອກໄມ້. Tus uas tau txais ua ntxhais nkauj ntsuab tag nrho txog no txog tau cuaj ntawm ด้วยสายพายและซอดอกไม้ Yog li ntawd thov caw yawg Txoov Kub Lam Yeeb Tij Dej, Phab Nab Saib Xyuas, Phab Nab Txhais Hav Nab Tswb Teb Chaws los ua tus nyob thov koj tso plig nyiaj yim lab kij tag rau txoj hlua sia thiab kev pab. ต่อด้วยท่านวิกสัมพันธ์ จันทร์มะวงศ์ จะมอบ 3 ล้านกีบ Txog mus yog yawg Vij Xam Phaj Cam Mab Mus yog yuav cob nyiaj 3 lab kij. ขออนุญาตสเสนอไปเลย เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา พร้อมเดียวกันนี้ก็ขอเชิญท่านคำพานิช ไชยสมบัติ ผู้จัดการบริษัทเวียงจันทน์ SV มอบผลิตภัณฑ์น้ำดื่มช้าง มูลค่า 2 ล้านกีบ Tsis pub kiag lub sij hawm yog kuj thov caw yawg Kham Phum Nis Xais Yab Xom Npas tus tswv cuam npaum li xav Vias Cas SV los cob nyiaj 2 lab kij. และท่านคำเผ่า สร้างได้ สนับสนุนชุดออกงานมูลค่า 5 ล้านกีบ ขอเชิญท่านคำเผ่า เจ้าของห้าง Nrog rau lub kws Kham Phau txib tau, ces los cob ces tau nrog rau kom 5 lab kij. พร้อมด้วยท่านตุ้ยเสริมสวยธาตุหลวง และเครื่องสำอางฟิแลนทรอปลาว Nrog rau lub kws tsis ua kom rau hauv twb thab tua, thiab lub kws ua kom pleev hlua twb lam los laus. ตอนนี้ท่านรองวิไล ฤทธิเดช ยังให้เกียรติ มอบเงินรางวัลพร้อมด้วยช่อดอกไม้และสายพายประจำตำแหน่ง ต่อไปเรียนเชิญท่านวิกสัมพันธ์ มอบ 3 ล้านกีบ ท่านวิกสัมพันธ์ จันทร์มะวงศ์ Lub sij hawm no yawg Kham Kub Lam Lis Thib Dej kuj tau cob kom koj tswj li tias lawm, yog li txuas ntxiv kuj thov caw yawg Vij Xam Phaj Cam Pab Vus los cob kom koj tswj li yog nyiaj 3 lab kij. ขอบใจท่านรองวิไลที่ได้ให้เกียรติขึ้นมอบเงินรางวัล 8 ล้านกีบ Thov ua tsaug rau yawg Kham Kub Lam Lis Thib Dej los cob nyiaj kom koj tswj li 8 lab kij nrog rau txoj hlua sia thiab ib teg paj. ຕອນນີ້ແມ່ນທ່ານປະທານຈາກບໍລິສັດວຽງຈັນ SV ມອບ ຮຽນເຊີນທ່ານວິກສຳພັນ ຈັນມະວົງ Lub sij hawm no kuj yog ມອບ 3 ລ້ານກີບ saib xyuas lub xeem SV cob lab kij. Tab tom los no kuj yog yawg Vij Xam Phaj Cam Pab Vus los cob nyiaj xoo li 3 lab kij. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຕໍ່ດ້ວຍຮ້ານຄຳເພົາສັ່ງໄດ້. Thov ua tsaug ntau, txog mus kuj yog tus tswv ntawm lub tus tau txib tau. ຂໍເຊີນທ່ານຄຳເພົາ. Yog li ntawd thov caw yawg Kham Phau. ສະໜັບສະໜູນທັງຫ້າຕຳແໜ່ງເລີຍ ຕັ້ງແຕ່ຮອງອັນດັບສີ່ ຮອດລາງວັນຊະນະເລີດ. Uas kuj tau pab kev txhawb nqa los tsib tug ntxhais uas tau txais kev muaj yeej nyob rau zaum no, ua txij tus thib tsib txog rau tus uas tau txais thib ib. ຂໍເຊີນທ່ານນາງອຳໄພວັນ ມອບເຄື່ອງສຳອາງວິລັນດຣອບລາວ. Thov caw niam phauj cob cov khoom tus txais thib ib los rau. ຂອບໃຈນຳທ່ານນາງອຳໄພວັນ. Thov tsaug ntau rau niam phauj Am Phai Vas. ແລະຕໍ່ໄປນີ້ພວກເຮົາຈະມອບມົງຄຸນປະຈຳຕຳແໜ່ງໃຫ້ນາງສາວມົ້ງລາວປະຈຳປີ 2019. Yog li ntawd sij hawm txog mus no kuj yuav cob lub moos kuv los yog lub kaus mom ntxhais nkauj ntsuab zoo nkauj rau tus ntxhais uas tau txais ua ntxhais nkauj ntsuab zoo nkauj zaug ib xyoo 2019 ntawm peb Hmoob. ເປັນຜູ້ທີ່ງາມທີ່ສຸດ ແລະ ພຽບພ້ອມທີ່ສຸດໃນຄ່ຳຄືນນີ້ ຂໍສຽງຕົບມືດັງໆໃຫ້ແດ່. Yog tus uas zoo nkauj tshaj plaws thiab muaj peev xwm tshaj plaws nyob rau hmo no, yog li ntawd thov lub suab npuaj teg no nrov rau. ณ ໂອກາດນີ້ຂໍອະນຸຍາດຖືເປັນກຽດຮຽນເຊີນທ່ານນາງຍອດແກ້ວມະນີ ສຸພານຸວົງ ຮອງປະທານສູນກາງແນວລາວສ້າງຊາດ ໃຫ້ກຽດຂຶ້ນມອບ มงกุฎประจำตำแหน่ง Yog li ntawd lub sij hawm no yog thov caw niam phauj Nyoj Kaub Manis Xub Pha Nuj Lwm Thaj Peev Xwm Tab Tas Los Xab Xaj ua tus los cob lub kaus mom nkauj ntsuab los yog lub moos kuv rau peb tus ntxhais nkauj ntsuab zeeg ib xyoo 2019. ก็ได้ฮู้พร้อมๆ กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้พวกเรามาชื่นชมและแสดงความยินดีกับตำแหน่งนางสาวม้งลาวประจำปี 2019 หรือมิสม้งลาว 2019 Uas kuj tau txais khoom npauj tsuas plig mus txij txhua lawm, yog li ntawd peb yuav los mus saib kev cob khoom npauj tsuas plig rau peb tus ntxhais nkauj ntsuab zoo nkauj zeeg ib nyob rau xyoo 2019. ท่านนางยอดแก้วมณี สุพรรณวงศ์ ให้เกียรติขึ้นมอบมงกุฎเพชรมูลค่า 50 ล้านกีบ Niam phauj Nyoj Kaub Manis Xub Pha Nuj ua tus cob lub moos kuv los yog lub kaus mom ntxhais nkauj ntsuab, tus nqi 50 lab kij. เป็นการสนับสนุนจากท่านคำภูวงศ์ แสดงความขอบใจท่านนางยอดแก้วมณี สุภานุวงศ์ Thov peb ua tsaug ntau ntau rau niam phauj Nyoj Kaub Manis Xub Pha Nuj Lwm Thaj Peev Xwm Tab Tas Los Xab Xaj. ลำดับต่อไปถือเป็นเกียรติเรียนเชิญท่านนางมณีวรรณ เยียเปาเฮ่อ ให้เกียรติขึ้นมอบสายพายประจำตำแหน่ง และช่อดอกไม้ Txuas mus kuj thov caw niam phauj Mab Nis Vas Nyiaj Pov Hawj ua tus los cob nyiaj khoom npauj tsuas plig nrog rau txoj hlua sia. ท่านนางมณีวรรณ เยียเปาเฮ่อ จะได้ให้เกียรติมอบสายพายประจำตำแหน่งพร้อมด้วยช่อดอกไม้ Niam phauj Mab Nis Vas Nyiaj Pov Hawj yuav yog tus los cob txoj hlua sia ua ntxhais nkauj ntsuab tau zeeg ib xyoo 2019 thiab cob ib tes paj. ທ່ານກໍໄດ້ໃຫ້ກຽດກັບງານໃນມື້ນີ້ ມາຮ່ວມເປັນກຽດ ຕອນນີ້ຂຶ້ນມອບສາຍພາຍປະຈຳຕຳແໜ່ງ ແລະ ຊ່ອດອກໄມ້ໃຫ້ກັບນາງສາວມົ້ງລາວປະຈຳປີ 2019. Kuj yog tau txais kev peb siab los ntawm niam phauj uas tseem tau tuaj koom thiab cob khoom npauj tsuas plig thiab txoj hlua sia rau peb tus ntxhais nkauj ntsuab zoo nkauj 2019 ntawm peb haiv Hmoob. ຕໍ່ໄປຈະເປັນການມອບປ້າຍເງິນລາງວັນ 10 ລ້ານກີບ. Txuas mus kuj yog yuav cob nyiaj uas yog khoom npauj tsuas plig 10 lab kij. ສະແດງຄວາມຂອບໃຈເປັນຢ່າງສູງມາຍັງສອງທ່ານທີ່ໄດ້ໃຫ້ກຽດຂຶ້ນມອບມົງກຸດ ສາຍພາຍປະຈຳຕຳແໜ່ງ ແລະ ຊ່ອດອກໄມ້. Thov ua tsaug ntau ntau rau ob tug niam phauj uas tseem tau los cob lub kaus mom ntxhais nkauj ntsuab, txoj hlua sia thiab tes paj. ຕໍ່ໄປ ຮຽນເຊີນທ່ານ ສຸລິຍາ ວົງສະໝໍລະພູມ ປະທານສະຫະພັນກິລາພື້ນ ສະແດງຄວາມຂອບໃຈທ່ານ ສຸລິຍາ ວົງສະໝໍລະພູມ. Thov peb ua tsaug ntau ntau rau yawg Xu Li Nyas Voos Xu Mos Lub Phooj. ຕໍ່ໄປ ເຊີນທ່ານຜູ້ບໍລິຫານຈາກອິນໂນວາ ສູນເສີມຄວາມງາມຄົບວົງຈອນ ມອບກິບວອເຊີມູນຄ່າ 22 ລ້ານ 5 ແສນກີບ. Txuas ntxiv kuj thov caw tus tshwm sim los ntawm Innova yog ib lub xum tsis ua kev zoo nkauj txhua yam los cob khoom tsis ua kev zoo nkauj, tus nqi 22 lab 5 puas txhiab kij. ເປັນບັດແທນເງິນສົດທີ່ສາມາດໄປໃຊ້ບໍລິການຢູ່ສູນເສີມຄວາມ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. Ua tsaug ntau ntau rau tus thawj koob tswj uas tseem siv lub sij hawm los cob rau peb tus ntxhais nkauj ntsuab. ລຳດັບຕໍ່ໄປ ຮຽນເຊີນທ່ານ ວິກສຳພັນ ຈັນມະວົງ ມອບ 5 ລ້ານກີບ ຈາກບໍລິສັດລາວສຳພັນພັດທະນາ. Sij hawm txuas mus kuj thov caw Vij Xam Phas Cas Mab Voos los cob nyiaj 5 lab kij rau peb tus ntxhais nkauj ntsuab zoo ib. ໂດຍບໍລິສັດລາວສຳພັນພັດທະນາ ໄດ້ສະໜັບສະໜູນການຈັດງານເທດສະການເຜົ່າມົ້ງ ຈຳນວນເງິນເຖິງ 30 ລ້ານ kib. Puas yog lub npaum li xav kuj tau muaj kev txhawb nqa kev tsa tsiab peb caug ntawm peb Hmoob nyob rau xyoo no yog tag nrho 30 lab kib. ต่อไป ຮຽນເຊີນທ່ານ ຄຳພານິດ ໄຊຍະສົມບັດ ຜູ້ຈັດການບໍລິສັດ SV ວຽງຈັນ ຫຼືວ່າ ວຽງຈັນ SV ມອບ 2 ລ້ານກີບ. Txog mus kuj thov caw yawg Kham Pha Nis Xais Yaj Xom Npas tus tshawb xyuas npaum li xav Vias Cas SV los coj nyiaj 2 lab kib. ເປັນທ່ານ ວິທະຍາ ໝື່ນວັນ ເປັນຜູ້ອຳນວຍການທີ່ປຶກສາບໍລິສັດວຽງຈັນ SV ໄດ້ໃຫ້ກຽດມາມອບ. Puas yog yawg Vib Thab Nyam Meej Vaj tus tshawb xyuas npaum li xav poj lus sab laj ntawm npaum li xav Vias Cas koj duab tag nrho. ຕອນນີ້ພວກເຮົາກໍຈະມາຮ່ວມຊົມເຊີຍນຳກັນກັບຜົນສຳເລັດ ຕັ້ງແຕ່ໄດ້ເປີດງານມາຮອດເວລານາທີນີ້ ພວກເຮົາກໍໄດ້ຮູ້ນຳກັນແລ້ວວ່າ ແມ່ນໃຜທີ່ໄດ້ຮັບຕຳແໜ່ງນາງສາວມົ້ງປະຈຳປີ 2019. Yog li ntawd lub sij hawm no kuj yog lub sij hawm uas txog rau qhov peb yuav los quas txias rau txiaj ntsig ntawm kev sib tw txais ntxhais nkauj ntsuab, yog ntxhais zoo nkauj ntawm peb Hmoob uas paub tau lawm hais tias tus twg yog tus uas tau ua ntxhais nkauj ntsuab zoo nkauj txwm xyoo 2019 ntawm peb Hmoob nyob. ແລະຕອນນີ້ມາຮ່ວມຊົມເຊີຍນຳກັນອີກເທື່ອໜຶ່ງ ຂໍສຽງເຊຍດັງໆ ແລະຕົບມືຊົມເຊີຍໃຫ້ກັບຜົນສຳເລັດໃນຄ່ຳຄືນນີ້ດ້ວຍ. Thov lub suab muaj txij no nrov txhawm rau ib qho kev quas txias rau txiaj ntsig kev tiav nyob rau hmo no. ຢ່າງ ກໍຕ້ອງຂໍລາທຸກທ່ານໄປດ້ວຍເວລານາທີພຽງເທົ່ານີ້ ອວຍພອນໃຫ້ທຸກທ່ານຈົ່ງມີແຕ່ຄວາມສຸກໂຊກດີ. Thov caw sawv daws mus los rau lub sij hawm no tsuas thov kom sawv daws txhua tus tuaj rau lub kaam tus tswv tau kev noj qab nyob zoo. ພົບກັນໃໝ່ໃນໂອກາດໜ້າ ສຳລັບຄ່ຳຄືນນີ້ ຂອບໃຈ ສະບາຍດີ. Sib ntsib nyob rau lub sij hawm tshiab, thov kom sawv daws pw npau suav zoo nyob rau hmo no. ໂຊກດີປີໃໝ່ໝົດທຸກທ່ານ. Nyob zoo xyoo tshiab rau txhua txhua leej.